ជីវធម្មសុនមាសការគុណកៅទាំងបីដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លាដល់ពងពស់សុនមាសការព្រះថេរៈទាំងឡាយគោរពរាប់អាននិមិត្តនិយុគ្រប់ព្រះអង្គម្រានពួនអ្នកស្ដាប់ទាំងអស់បាទថ្ងៃនេះសល់ពេលបន្តិចហើយចេញមកទទួលខ្យល់និងរស្មីសង្យោគពីកម្ដៅថ្ងៃខ្លះ ออกซิเจนปีดำเชอคลาไอ้กําอ้อยกุยสรุปจอลอัดประโยชน์ก็กึดทาลายติดตึ๊ดโดยซาเมนสํานวนซอลปีថ្ងៃศุกร์ก็ฉลายอดอ๋อ ហើយអ្នកទស្សនាពេលហ្នឹងក៏អាចសាកសួរបន្ថែមបានដែរក៏អត់អីបើពេលវេលាសមគួរអាត្មានឹងឆ្លើយសំណួរទី1នេះគឺឈ្មោះមុតសីហានឹងសល់ពីថ្ងៃសុកណាថ្ងៃសុកកន្លងទៅនេះ សួរថានៅពេលយើងទៅវត្តប្រសិនបើយើងមិនអុជធូបបន់ស្រន់សុំសេចក្តីសុខទេតើយើងគួរប្រតិបត្តិបែបណាដើម្បីឲ្យល្អជាប្រយោជន៍ដល់ខ្លួនឯងនិងសង្គមទៅបើរាល់ដងពេលទៅវត្តខ្ញុំមិនដឹងធ្វើអ្វីជាប្រយោជន៍ដល់ខ្លួនឯងផងក្រៅពីអុជធូបបន់ស្រន់ស្ដាប់លោកនិងអាចារ្យសូត្រធម៌មិនដឹងបានន័យយ៉ាងម៉េច នេះមិនមែនជាបញ្ហាសម្រាប់តែអ្នកសួរទេគឺជាបញ្ហាសម្រាប់ពុទ្ធសាសនិកទូទៅមិនចំពោះតែខ្មែរយើងទៀតសាសនិកពុទ្ធសាសនិកជាជនជាតិផ្សេងៗជាថៃវៀតណាមចិន ลังกาภูมิเมียក្រៅពីកន្លែងសំណាក់សិក្សាបដិបត្តិខ្លះៗគឺជៀសមិនផុតពីការបន់ស្រន់វកនឹងទេដែលជាការផ្ទុយទៅនឹងមេគាដែលព្រះប្រមគ្រូព្រះអង្គទ្រង់ដឹកនាំទ្រង់ ពង្រៀនប៉ុន្តែការបន់ស្រន់ការចង់បានសេចក្តីសុខនឹងវាជាធម្មជាតិផុសចេញពីចិត្តរបស់មនុស្សនឹងតែម្ដងហើយដូចបានជាមនុស្សចូលចិត្តបន់ស្រន់សុំសេចក្តីសុខអញ្ចឹងមកពីម្យ៉ាងទេគឺមកពីសត្វលោកនឹងមានទុកអញ្ចឹងណាមកពីសត្វលោកនឹងមានទុក ហើយដល់ទៅស្វែងរកសេចក្តីសុខដោយខ្វះបញ្ញាមានរឿងអីមានតែបន់ស្រន់មានអង្វកសុំវត្ថុស័ក្តិសិទ្ធិឯណេះឯណោះជួយយ៉ាងទៅហ្នឹងហើយពួកអីព្រោះវាមិនមែនជាដំណើរនៃបញ្ញាបើដំណើរនៃបញ្ញាពិតជាស្គាល់ហេតុផលហេតុនៃសេចក្តីសុខនិងហេតុនៃសេចក្តីទុក្ខ ដឹងថាផ្លូវណាគួរចម្រើនផ្លូវណាគួរលះបង់វាអត់ពាក់ព័ន្ធមួយការបន់ស្រន់ទេឯទាំងដែលរឿងបន់ស្រន់ហ្នឹងព្រះអង្គសំដែងពយល់ពយល់តាមប្រសូតផ្សេងៗហ្នឹងប៉ុន្តែដរាបណាទឹកថេវានៅក្រាស់ក្នុងចិត្តរបស់យើងហើយទម្លាប់តាមអារាមចេតនំឲ្យបន់អញ្ចឹងចេតនំឲ្យសុំនេះសុំនោះអញ្ចឹង រឿងអីអ្នកដែលគាត់មិនបានសិក្សាមិនធ្វើបើទៅដល់មានកំប៉ុងជើងធូបស្រាប់កន្លែងនោះមានកំប៉ុងជើងធូបស្រាប់ហើយមានធូបស្រាប់ទៀនបាច់ទិញបាច់អីទេគណៈដុតសុំទៅអញ្ចឹងរឿងអីមិនធ្វើរហូតដល់តែថាបើមិនបានធ្វើដូចមិនដឹងធ្វើអីដូចអ្នកសួរអញ្ចឹងជាការពិតណាបើមិនដុតធូបដឹងធ្វើអីមែនក្រៅពីដុតធូបបន់ស្រន់ហើយ
sđap lok sốt cái đấy sđap lok yai lok ta sốt cái đấy sật tới rương sđap ọt bạn nè chăng chừng bộc chi bị giọt mà vĩnh vì ọt khơng bị giọt mèn nè pịa tha bị giọt bả lấy ha tha attha attha nưng phải ta bị giọt rư có hệ ta phải ta bị giọt pịa tha bị giọt nưng ởi đây vì sâmrạch ban chi phol chi phlai chi phka nè chi sịch cái đấy chùm raơn chăng vì tôi chia sẻ cái đây chùm ra anh ấy mua ở năng bàn hà thập giáo bên đâu ta đại lắm rồi mình hà thập giáo đây tôi là sầm rách ban chia sẻ mất thì ấy mua bàn hà thập giáo đôi bệnh niệm rồi bỏ bia bồ đề sát bia brahma guru này dân năng bàn môn môn năng trình tự bùa năng nơi chia bồ đề sát năng chúa sát thoát thạ sự thoát thà năng bà thầy diễn nhẹ nhàng về giao oai sầm rạch nên hay về ai sầm rạch tự ban vì tôi là ban ấy chỉ phơi chỉ phai chỉ ca cao làng đôi chỉ ban được ca vô đăng chừng ngò chừng tới cầu về đọt sai chừng ngò đăng ban ở đăng về giao vậy miền đây thay vì sầm rạch ban à chỉ an thì xong à cái đấy khai liên hay hộp tới cầu về ai tới ở đăng về giao đây và giáo cứ cài chạy bờ clean đâu từ clean à ha đâu mục hộp cát à nâng cái thà ha nâng việc miền phải giáo miền đó à ha vấn đề hộp bật cả vừa ở luôn anh chạy mình bàn miền đây thà phải giáo để cả bị à ha nâng việc bàn thì lưu tới thôi chẳng đây lư cái sâu vấn đề ở cao chưa phải giao vậy nên việc ở cao sao mong anh sẽ đáp được ban đôi dương ở che bằng tôi sẽ đáp bằng gì khi này chẳng á alo yêu sư ta ở che thì ở che bằng thì dương tôi sẽ đáp bằng gì khi này sư ta ban phải giao vậy đấy à phải giao có ở ban việc khai đã pê về lìa tiền cái này vì mình đã khai từ tiếng á sẽ đáp ở ban đó nè rồi thằng ấy đời sai dương miên chìm nưa chưa tháng sẽ đáp tới bàn bồn vậy vì cho bà cái lãnh đạp bàn bồn đó đang ạ bồn nó sẽ tiết nên à ở tầng đằng tập bồn nó sẽ nó phân là chưa cái thà đây chưa thà ô sẽ đạp tốc bàn bồn phải cùng tốc bàn bồn chân dây chẳng nẹ tớ chân dây chẳng tiền nẹ căn mê cổ của bạp chẳng đây phải cùng tốc bồn đâu phải bàn bồn ấy tiền được luôn ấy có chưa chẳng đây chưa tháng thử chẳng tốc bàn bồn phần số tập bồn nó sẽ kế ở đằng thể nè đăng tệ đăng tệ bon đăng đăng tập bàn bon bon là sầm đau từ na nọ bon nó chuyên ca từ sầm đau thật sự cái đây sọc ở na nọ toàn bàn là lâu ấy nè toàn bàn là lâu ấy nó đỏ cào chuyện na na nọ từ do nong ấy có chết ta thôi tam cái này chẳng ta đợi ở vừa hay mình phụ cọt chẳng chẳng ấy tại đăng hồ ấy ở về lo chuyện năng đời nè xua xua chẳng tha bầm đốt thúc đang thở ấy và cái đốt cột đặt khnì đạp lỗ sốt có đạp bàn đạp dây ta sốt có đạp bàn che cất chẳng lỗ ấy che che đang tha từ đầu cả lại mè cả lại bịch bên này vô mè bịch đang bàn á đăng đăng luôn chẳng lỗ một cầm bật đấy bờ sân chụp prom tha bên nắng ấy lỗ chúng thôi chẳng ấy trâu ta tấu thầu ta bon thầu ta đốt ấy thầu ta sẽ đáp âm bán có thầu ta sẽ đáp đai ở nắng đôi đôi mon ruh nâu khnông có nô mê chẳng anh trai cao cả đó có anh ruh nâu lơ mê đấy các bạn ban bị giỏi ấy mê nè mê nè mê ban bị giỏi ấy mon nè đà cai cho cai lần đôi dân tôi sẽ đáp ở bàn nè mê ban bị giỏi ấy ở bàn mê nè nghe chẳng bao cả lại nâng về khâm yên ca bẩn dai bẩn yol khâm yên ca đắc nom khâm yên ca bẩm plư hái thôi ca chỉ bị giỏi mạch ban tớ ạ thà nơi tại ban phải giỏi khang chăng dương tư cùng chân ai pe du pe chăng á u ti ho thà a bờ mà đai dương tư vật của chun quạt tư tư hay bởi dương chẳng phơ tiền ấy của vô hồ bà hai từ chun quạt nó đeo bên mao nâng viên mình khát pe lắm mặt khát pe rồi nâng đỡ tại ban phải giỏi khla ở bờ lộ ắt chẳng han vô chẳng han ấy lộ cú tha đạo chòm mỏng lộ ắt chẳng han
lấy dân tha lột ắt chẳng hạn lột liền cho chẳng hạn được bắp cải lột xuôi bắp cải màn màu pram nó tí cho vậy tôi phơ ấy để miên bị giỏi vịnh thế này nấu tầm miên bị giỏi chăng bây dân kết tầm miên bị giỏi phù bây dân tứ lột ắt chẳng hạn phù vậy tôi vậy chăng á nô đã tràn thể tôi mình ắt bị giỏi mấy bụng tôi mình lột bàn ấy chăng ok lâu xuôi tha từ offer food từ từ bắp cải chẳng hạn lột pram bị màn màu chúng dân prau pe tớ môn lục quân máu kền lục chan đấy tớ tớ thì bữa tớ bị khát sẹt sỏi là dân ban hộp một mình à nắng đau tớ à nắng miên một non sẽ bạc loạt chẳng á tì muối bởi dân ở từ ca body phục non non tế bây giờ anh miên từ ca body phục non non tế bắp cải này tớ tiếc tớ mình sẽ tệ đưa cái dân phơi ca nghe xem xin tiêu chuẩn bo xâm ram bo ấy cái ca nghe chui cha cha ấy anh nó sợ bị bây giờ vậy nè lắng buộc bây giờ rồi nè này cha cha ấy còn nâu nâng có thể ô cha cha còn thơ ca của bạn chẳng chui clean chui sầm át chui ấy nâng chưa bây giờ để dân tự thơ phơ bây giờ ok đấy nè bên bây giờ dân này nông à ấy bà tha kịp đạp thắng tờ lục chăn thái nâng lục bây giờ thôi san tận địa thôi à nâng dân nấu bán nấu cho dân chùa rùm san tận địa xa cả cha đầm bay bằng cán ca vô đằng mình nấu vô bon đấy nè mình nấu đập thô tụ bàn bon là nâng đầu ắt bị giỏi đây ôi ta nấu đặt bịa bị mục thật đập thô vô bon nó ắt bị giỏi tiệt ắt bị giỏi tiệt cần thật chọn vô lấy mà giang của chọn lấy mà giang chọn xuôi đằng à bữa tôi chỉ xu hai mình ban chùm lời nó của dân miền bờ giỏi đây miền bờ giỏi thằng thằng ô anh ở ban từ tua chùm lời cái lại nè anh từ rồi lại xin tiếp nắng bờ dân bứt chì rô bờ giáo chứ ưu tiên họ thả lâu vẫn nắng cái tha từ lục chan hái lục bờ giỏi thô à lục ao xu à xu hái dân ở ban chùm lời đó ở ban chùm lá dân đăng tiền thằng nào nắng rồi vô chùm lời bàn đã rô cái lại xin tiếp nẹt vai rô bờ giỏi tôi là chăng á đôi sợi bọt chân này này, tôi riên cho môi ạ cha sinh chế riên ơ xua cừu tha ta miên ấy tiết tế lục cừu mình ta đai thế nẹ đại chùm ra ơn tôi chỉ xa vẽ khơi nhé mình là biết ta đai thế mình là kịp bà riên mạch thơ thành chân bà riên mạch phơi hình chân đôi chỉ đôn cho ta dương nâng tập bà nâng còn tăng vị châu vọt lô đó còn cha sạp tôi với còn mình chùm ra ơn ấy quát tập bắn nắng số thôi tại tại sao phải có vì giăng kênh phải chọc bị mình nang oai miền sài tây đầm na bò bây hà đấy chứ ở chẳng này miền này thật đầm na bò này đi chầm ráo nó mình chẳng này đầm ráo bò này phe vấn đề mình chẳng này cứ update là hột riêng bị kêu nâng oai kêu thả oai dừng bị riêng anh oai bắn lúc thật thế, ở toàn đó là anh trâu cà phó bộ tầm nà anh màu ní mô rô thô đài mình sẽ lạp mô rô mìa kia mình sẽ lạp á và nâu tập hay nâu tập ruôi chẳng bên đây thay anh toàn rô khởi thế nhé anh đang cừu bà bàn nà này phó ngài cha sinh chế nâng cừu thống nà kì cửa rộp tu tiên là cô bạn là lục mà riêng riêng chọp tới khơi làm sao bị ọt miền chẳng tới có xong anh nhà đào từ cầu nâng nâng đầu nông phong vì nè màu cái liền cả nóng nạt khnề đào rô cái lại đào rô cru móc cái nhưng mà nước nè xoay từ giáo thì thời chẳng nè hay đã cả từ ca khnề tha là lợi dân đào rô cru nè đại đọc sài nó bánh hà bao dân bàn ấy dân nát khnê nó có lấy nâng bởi nè nà rô khơi muốn tự lọp màu rạp khnê phòng đà sợi bọt mô cơ liên đào mà sân con cho bù thu viếp nâng mình nghe nghe bàn một chút bột phim nè tự bốn đào rô hết á sợi bốn lục hay một cái liên sơn mình nư chọc mà hàm chia lại máu nó cô ta cả xì lá lụa điên chọc vì chia tay về đây lụa điên chọc tích tì ơ ấy sợ bà cài điện
đó chẳng về tôi đa số lồm đa số cái môn này sẽ đây bọn lúc ai cái số môn họ nè tôi chúa ai số môn còn đấy lúc số ta mà dần lồm đa số lại rồi đấy à, cả từ tiệt tay mình bên tổng bơ nghe cái men tâu luộc to tên chỉ mua cái ở thế đa rồi men tên đấy mà tha chẳng tâu bọn na cái đấy bởi sân là dân ban vô trầm trâu dân ban đọc sài bà nhà hạc nông chất bỏ dân thì tốt tiết vọt chở ná vọt buôn bọn vọt sọc khám ai đào ở đó với vọt ná ai đọc sài bà nhà hạc lâu chất anh bàn và nâng đọc bán thực tiết vọt miền chuộp nó nâng tê ở tê nâng bởi sân chỉ kết thả rô bởi giàu nâng ai cũng chuộp cho bẹ khám ôi âu khám ôi mai nông vọt anh thấu ta tâu vọt nâng ngô mê này à cực nâng cứ thả old fashion nè vì ọt ri chùm ra này tê mọi mai mọi âu nâng nâng khai chung khai chung cho năm tàu tàu mấy tê à nâng cần tàu lực mà âu dân phân đặt bật đầm bay luôn ấy mình vô mọi âu mọi mai màu sầm an tê vì dân mình rụt mùi khmau giấy âu của đó thật slap với khmau giấy nâng à lột và man cho năm cái đó bạn màn khai cái rồi mà bạn một chút à sĩ chị á à chụp à sĩ chị nông bình đa bánh chìa vẹt kì bàm nâng khơi nữ của khó kế lục chìa bà rò hôn hay ẩn tri sử cốt sử cung đa khám yên phây khám yên cả lết cả lát ấy đi chẳng tớ khơi nữ tình nôn mà mơ tớ tam lục lục bẩn bạt máu chăn hơi có xua thả lộ một chạc buộc nông sầm nạ nền na à, ta dưỡng buộc nông sầm nạ bệ sà ma sàm put ta lộ một chạc bàn chạy bì mê riêng đài kru rồi bỏ lộ một chạc nâng bà riêng màu khá tế à thả ma chạy đôi chùm này khá bà nông tế mình chạy chạy rào nè nâng bà rào hôn lục chạy chạy món à hay lục mình chạy của họ tế mình tên của xa vẽ mạch miên bà nhà đôi bà bút bà đà hòn cả đau mà lục thắng à, lùng chà dò na khlâm bạch đã về anh bế đã khlâm tròn à rương à tha thì bái tục ở cả na bán bà sợi bốt lục xùm đá anh bí dê thòm mê hê tọ bạ phổ vi tê sang hê tông tật hà cả tao tê sang dê dô nô rô thô chắc ê văng bia tím hà sầm nào đại ta thom mà chia từng lái thua từng lái nó bị cao bị hại cái này hệ tộc bạc bảo vệ về thom mía hệ tộc bạc bảo vệ để sang hệ tông tật thà cả tàu hay bị đặt tật thà cuộn nước tai sầm đáy nhầm bị hại lấy thua nu để sang chỉ vô nửa đồ thua chắc à thua nó rồi lót tàu vinh là biệp na ô phải chạy về rồi lót tàu vinh là biệp na có bỏ ông tra đài à cao bị ấy có bỏ ông tra hay à lót tàu vinh đòi hại ấy có bỏ ông tra đài để mà hà sầm nạn nâng tay để pull pi hết để nói về cá nâng rồi lột nâng ảnh để sợi bột thập ba này luôn chả khơi nhá khơi nhá lục ba món á và nhà lục cả món ban sầm rạch sao ta phần nâng xung luôn chả nên môn tôi cho khi nhom cần nè nâng tôi chua bảy bảy đa chưa khăn cào tôi chưa sao ta phần nâng cứ thành nông hơi cứ đủ ảnh đá rô khơi như cái đấy cái đá rô khơi cái đá chăng á men chuột từ xa từ vọt cho đồn cho tha anh thấy từ cát bây giờ ở tê cận chăng ở đây đấy bây giờ cận che thả o vọt sau cẩm nở dương rồi có vọt cho đồn cho ta dương nó ở miền ca sắc xa điên sồn chăng mình là o sao anh vô đăng thua là o dạng đi cua tại chạy làm lấy từ mấy cái chỗ này vọt nó ở tới chưa cả lại sắc xa điên sồn anh nó còn là o đây anh rất là o tiệt dương dương chạy bị giáo đào kề tại bà tha còn là tam tụm lọp của pi ni vọt nâng chỉ vọt chỉ đồn chỉ ta anh trâu tới tới anh đang tới tập khai của pi ni tới bạn ấy mệnh tên tới tới tập khai chủ cho năm tới tập khai ấy chẳng tới vấn đề bà tới đầm bay bị giáo ọt miền bẹ phòn hưởng nâng cứ tới cả lại nát để ai chìm ra anh ca vô đăng bỏ dương bạn nâng nâng bởi kết thật chân bởi giáo đó thua tầm nào đôi bởi sở rạch bọt chân đá rô tố là chúp tầm anh chúp ọt chúp
ọt song say anh bà phân cơ ba cháy nẹ miên bà nhá khơi nế lư tha nâng chì biết đáy kru bà hà sẽ chị nâng bà đến cư bà sà mà sàm bụt nâng đâng thập bà ông chì bộ cô bà mạch ọt miên song say bà phân cơ ba cháy cư anh trâu tè tàu rô ai nế chìa kì lạnh chông khói bà anh bàn tên nôm xùm lạnh cư bà mô kì liền nâng tự đài nế bà bùa kru sinh chê nâng tự đài bà kru sinh chê ở tàu đề chẳng về mình chỉ ca bót mình chỉ ca ấy cái này tổ riêng chỉ mua cha sinh chơi gặp bớt men tổ riêng nôn nâng rọp cho nam ấy riêng lần chấm này bà cha sinh chơi bà cha sinh chơi về từ một tiệt ở thúi nó tập năng ấy tôi còn mình chỉ riêng bót ấy thế dưng chơi chật hà từ tận na tận đằng ai còn từ na tiệt nó đằng ai chọp chăng chọp ngọp ta riêng chăng chọp thằng tha bờ thơ vật năng hay còn từ na tiệt lọp chỉ vào sọ chương vạn năng hay công tâu na tiết anh ấy tìm mỗi dân chụp bẹ ở ri chùm ràng khuôn ảnh hãy bởi nẹ đặc nòm vọt ná khung cường kê túc mình oi kê ri chùm ràng anh ấy về chỗ nó khăn ông vạn nạ mạch chạy rì dạ đầy bộ phụt tè điê lọ tè điê lọ oi kê nâu tà nâng oi tâu nâu tà ụp bà thòm nông oi tà kê vô bài anh chán nâng ố anh ấy ạc rõ nè vừa lộp miên cầm đất bài nâng kê tôi rô xích đây chùm ra ơn xo hay hàm kê mà ôi tâu cư cả kịch mên tên rụ tầng rụ hay lộp đâm miên cầm đất bạp nâng á bộ ông tra xâm đáy nhai ở hai cái lãnh nâng á việc khóa hả tu nửa tì muối để thà ạ nô cụ bò rì sát đôi chật là ó nô mên ôi kê mau đâm bay anh đê cứ anh trâu thơ bởi dõi ấy ôi kê thực chật chìa bạp bởi chết nâng cứ tôi là kịch chẳng bạp bởi chết nâng kịch thà men tận tưng ruộng chăm ôi kia vô ấy mà ôi anh tê men đây cứ thà bà kê mà rồi anh hay anh ban bắt đầu vào giỏi ấy ôi kê trẻ chăng ta ru tu nà ti chỉ ba bà chết nó cứ chỉ tu nà ti pro sát lâu ta cầu bị cà bạ để bạt khuôn anh hơi nô nè à kê mình mà rồi anh vô ở tầm khán đây kê mình vô ấy anh chăn có ở tầm khán đây anh đang rương khuôn anh ta chăn chăn rương khuôn anh mà nè anh đó mà mình hướng kê ấy nè, rương cực kê nó cực thật ta kê chụp anh ấy kê ban phải giói ọt dạ chẳng á phải giói cực ca vô đăng vì chỉ vật nâng ấy mình tự tê bỏ hò ta rương ọt chẳng hạn nó kê đăng mấy nè mình chẳng ấy mình chẳng ấy sọt nà nhô mơ lâu ọt chẳng hạn ấy tê bỏ hò ấy vì ăn miếng khoai bị nhiệt nhôm được khoai là đường ăn anh khuôn này ăn chả hạn nữa anh nói về men chỉ đường trâu thở thôi nè tỏ tiết chân cành nhà khiêm cân nhé xôm dục bò pim chả kêu khiêm cân nhé ban thở sớm à thì tập thở tai miên ở rong mình ngọc chất tha mình kết tại thá che tái che tại nức hơi bị nít bị nô ta thôi đôi mình đại tứ ta không cần nói nông sĩ diêm to từ tiếp mình bỏ vòng lại nè step by step ăn lề thay chăng á mua chìm hiền mà đòn mua chìm hiền mà đòn chân nằm nào từ score panty bây giờ mình score panty tới đào youtube về từ của bạn này đôi dân ở lâu nắng dân bắt dân chọn bàn chất ngọc chất ngọc có chia sông khá rật thua chất mình ngọc có chia sông khá rật thua xuất tệ khá hết vì bà chạy đốt này nó biết đây bà nhà cạt lãng dù đó sẽ phêu vẹ rộ bỏ niêm mà thua nâng rụp bà thua tam sẽ đầy bật hơi nẹ nâng lên trời ca chất ngọc hỏi vì bố chất ngọc có chia khăn đài nhé nè đôi bề bờ một group bọn ông tra thả mình đi bị khọt chẳng lại song kha đã thua tay tờ ở tư sôn tư chia thầm mà đà tớ kê có bảy bàn nấu phìp tiếng ông pi pan chia khăn đi một ông pi na à chết sung ngập nó có pan chia khăn này thế này dân chẳng ai bị sung ngập ai bị stay still đâm bay ấy vô việc bị làm bọc cát bị chạy đấy nè à sung ngập nó có cát bị chạy đấy tần tích tao bị bật à
ngọc dù bà nà còn tích có việc bạch đây. Đôi dân đi lụa chẳng. Lụa mà dụp tôi lươn tích có việc nhẹ. Nhẹ hay ỏi. Đôi khá nè chẳng. Đôi chân này bà nhà cầm nọt đăng nâu sự phê việc thua tam sự cái đấy bích. Tu chật rô vơ rô vế. Tu chật tăng nâu khổng ế cạc cả ta. Tu chật bà bà tư đòi về tình yêu vậy cỏ đói. Cỏ trăm tay chỉ chất bà nó ai. Cái này chúc chú rô chờ bỏ lạ. Nâng à. Ê, tại tăng sục khang vi tục khang vi à tục khang mà sục khang vi để bằng tra chẳng tha tu về tận nia chỉ sục cái đây chỉ tục cái đây mình men sục mình men tục cái đây về tận nia tận o nô có còn tai chia về tận nia tận nô ai cái nhót chẳng à bê kha cái đây sục cái đây tục cái đây và nhà cả láng khơi tham mình tiên à tận o đó là khơi tham mình tiên tận o chặt chỉ bột chỉ bỏ tiệt đấy chặt chọn bàn ấy ngọc mà tiệt đấy prom trong đại prom nâng hai đại chỉ sốc khắc vi hiền đặt thua có bàn tay động bốn đại chỉ để cầm bên bát ma chỉ sản nộp bộ bát ma nó cứ riêng pi tầm nào bỏ chặt nâng nâng này ơi mình được biết chờ na thôn thọp đường đi đường đâu chờ cất thật thơm mấy cũng ơi cất chờ hơn mình ơi cất chờ hơn miễn là mình được chết sập mình được phá ca lên cao thiệt bất sợ tệ năng xăm bởi chênh nhé đại cao làng ấy mẹn mình ao dân cực cháu ấy căn ta ao rủ viết không ca cực nhưng mơ đôi chà chà hay nâng khmênh mạch đại bị khmênh ưu tiêu hoa tha mà nu nì dây khá nê bì nẹ bay nẹ dân xưng à thọt vô ban đằng ơ dân đăng mình nàn gì ấy nàn gì ấy nàn gì ấy đó bê là sở nhà dân sau tớ khu các bà dân sau tớ chà hình tích á chà chà hình dụ học chật tớ á vậy pi nè không pe tao mới có chạp lên bà này vì bước gặp đau tao tao muối đó thì dân chọn ở tao tao muối muối chẳng ở cật ná chân tao nâng ở cật này phong đồ phong này thiết bứt ở chất bia đồ bia cho với cật ấy cật cho vậy nè với cật ấy cật cho có bàn tay sợ tệ bàn nhà nó đăng tam toàn nè đôi cái chơi bắp trở ra cho chân kia mình men ở lan chúc tầm nà ca thì mình men ở nè thưa tầm nào tam pleo chúc thưa tầm nào tay tay kỳ điệp chom chế bắp đạp pleo trở ra cho đạp vật lý son để sốc phơi mic ao trở ra cho nắng viết tầm nào các ban là o busy mic có việc ở đài điệp chom ở từ sườn bắn lan ở tơ màu đấy thắt tơ màu thom mà đâu pleo khoanh các bạn đối sốc này ấy nè nè thà cùng ao lan bốc nè thầu ao chụp bạc lan mến thế bác chứ đôi dương thà chong ao chặt ngóc cùng ao chặt cật ấy chứ nghe vô việc ở trời mà nói chất cực mấy thông mà chết chất bộ phút hào thật chất đòi ách thật cực thông mà chết chất đòi ách thật cực bơm ôi chất cực ôi chất thử ấy ôi chất khai chữ rụ bếch với lên cực à bần đề bần nào ta chỉ chất nào ta cực chất ấy cực tê là bỏ mối thật đấy vì cực ní phong cực nú phong ả rõm bỏ mối nà máu có bị đắng tam phân hình máu có bị đắng với khởi tam ta chịa máu có bị lử tam chế mọc máu có bị thùng khẩn tam đạt máu có bị đắng ruột chết ấy ta lên đắng ruột chết bành hà dương ao chật ọt cực mạch thế nhé nâng à ao chật ọt cực mạch ao biết cực chưa đôi mà lực ưu tiêu hoa thay trả cho lan chọn bần này có cái cục rộng bàn đây nâng à bởi vì lan sọc đi sọc ẩm rì căng sọc ấy nó lan chọn chiên sọc dương chẳng ấy à mập tê lan bị bay bất mạch có trả cho bởi sửa đời xa ao lan nó chụp bác ở nó nghiêm rước còn lan đâu tại bác còn để riệp sầm rùa trà trò trà trò thấy nhé cái còn để riệp trà trò ta cái còn để riệp bập ta đôi mê riên để bây giờ một group bọn sầm đai chẳng bọn ăn miên mê riên na túc chất mọi cơ thể tại bọn miên mê riên ở tam tàn chật để miên sạch tệ sầm bị chèn nhẽ nên chỉ thô miên upakara chán không cá tam đàn chật nổ đôi dừng vậy thôi cùng khăn ở nắng dân nè ở school chất đấy dân vậy chứ, bố bố ở đây như vậy bị à cổng khăn chẳng ấy, ế cổng lộp, bố bố có ở thà chẳng tiện, ế cổng là nguồn, cổng là nguồn là mất vừa là nguồn ta hay, bên ở school là năng là nguồn mền ớt, nó bê để dân vô thô, dân riêng tư dân vô lắm mền ớt là nguồn ớt lộp ớt tô xã thế, đôi bê để dân chư chẳng. Còn đặt đăng thật luôn anh chư mới mình bây giờ tính á vì nào thật đăng chư đó và bà dân chết tờ rô bị cửa chư ngư dân chết tờ rô cửa bếp mà bị đăng thật chư nâng này mình còn ạ
mình còn đang chơi phim chia phim thế ở đây được được tô sáng được dân score phim mình ở viên thế bà còn để chơi mê riêng thôm pi tô sạ lô phẹ nâng hay ở tô sạ mô hạ chân đang pro để bạt xây để ưu tiên họ đời nó không mà hai sự tập than là sốt ông sầm đánh pi kể lại phong pi chặt ập chia cắt phong pi bị bạ phong ông ta tham mệnh tô sang với chặt tăng tô sang chặt tấn đập chia nè tệ chất đòi tô sát có sự tệ đăng chữ ba thá chất bà cọp đầy tô xạ khả nạn năng miên tô xạ ọt thả miên chân nẹ riêng thô nẹ dầm đánh thô ọt miên tô xạ thả miên vẫn đăng ọt đăng thả năng chữ tô xạ rưu gọi anh khẳng chạy về chứ bà ế dân chốt chất tô xạ miên chất ngọp nè chất lơ bơ lơ vi chất khăn krau chất lơ mông lơ máng nè vấn đề vì thế đó sai chỉ môi tô xạ năng mấy cứ đăng về căn để chứ bà đăng thật tô xã này mình anh thì tô xã này cứ chỉ thua mà dáng để biết biển chật đấy đăng chắc hình bên đầu miền tham ở đà đấy đối dương khỏi nó đăng thời dương chư chắc tôi vẫn nứt khơi thà rô khơi thà ấy chắc ở mê rô lên thà ở đây bên đầu thì chư chắc vẫn đấy đăng vị thi thật thấu tam đan viêm mạch thấu hạt pran mạch thấu to mà ha ấy là anh dương đăng à chập đăng tàu chăng ạ à. Này mình đăng phim ở chữ ngữ phim ấy đô chế mê riêng thô được cái này chăng mình còn là chế ở cái này thì mình này nâng à lô phẹ đời dân riêng bí dập hiệu vẹn mên tên ọt miên bí ảnh dây thẳng cổng lộp ấy cổng vên ấy cổng lộp ấy cổng trong ban ấy nà nà nẹ bà cạo lô phẹ bà cạo bí bà cháy cả nà vi chuộp chữ môi nâng ít thà róm à răm chữ tì bà thân á ô bà thòm đòi mô hạ máu cái tao ta chọp ấy, người ta thì chụp bẹ ấy. Ấy từ tam đàn lô bẹ bán ăn miên ấy, cái bị sệt tệ năng pành nhà thế, sệt tệ pành nhà cả lang thọ, chặt bọc gọp đầy lô bẹ ta này, để dừng chở lõm thà anh nè chọn bàn, thà anh chọn bán nghe chụp ấy, tại bọn đăng thà tu chọn bán nó chỉ lô bẹ với nghe sạ, với nghe sạ từ mình, vẫn cả nạn nó lô bẹ bông cá ra, nên đôi dừng đăng thà dừng cồn phù viên chăng. Chư cồn phù viên này à cồn năng mền anh ở cồn này mê rốt tới về ở cồn chẳng qua na dừng đăng thà tu mê rốt năng à vía chỉ đam chóm thôi ở cái đầu khuôn thôi ở nhẹ thôi ở chọc pu mền anh khuôn anh nhẹ thưa đây à chọc pu năng mền anh thưa đây cứ tu mê rốt về thưa ở cái đầu khuôn chẳng về thưa anh chư chẳng cái na trái ba thà thôi bắt thà viên nấu không pu năng mền vẫn là dừng đăng cho ba thà anh đăng mền anh nhỉ tu mê rốt đăng mền anh nhỉ dân mình sẽ đái không ca cầm chặt bong về chào lê dân lê thân nắm dân ná cầm chặt mê rốt đăng trình bị khuôn đấy chân đó mê dân khơi thao về mền khuôn ấy chia ở cả để dân chia ba lại vẫn là bây giờ bà can thà anh đăng không phù anh bỏ anh tổng ót nữa mê rốt có bỏ anh à phù viên có bỏ anh à say để si phụ viên anh nó có bỏ anh dân mạch từ lên tham cầm chặt về cháu mạch từ là âm bị về mạch từ phơm về mạch từ khai về đối tô xạ chứ cả na sẽ tệ pà nhà mình cả lang đập bay về nhẹ về ở khơi thao về mền anh thế à năng vì chỉ thua bằng plan chặt đó cả na khơi tha tô xạ lô phe năng về chỉ thua bằng plan so cấp hiệp lâu chất nô dân mình sẽ đái khăn ông cá chấm ran sẽ tệ đầm bay bẩn xà về nó thế. Vấn đề rồi ngay hạt ấy bàn về mình nghe từ nào son đâu, tại anh chọn bàn đâu, tại anh khăng đâu, tại anh on chân. Mau bị vô thẻ tu anh tu on tu ấy từng on nó cứ anh đang đập bong. Vì anh men chỉ kỹ lệ chỉ là bọc xin để một tùng chặt năng tề. Này chẳng bán dân trâu sắc xa bồng bay đâu là bọc năng ở việt tứ chỉ là bọc đất tây tôi chỉ bạ đặt tao. Vì lên khơi thầy chị anh tiết á, bạn cũng chặt việc bán á, là vơ là về đang xây cả đó. Bạn đâu thầy chặt anh là vơ là về, à, đâu thầy chặt anh đại lắm. Ủa chặt anh mình sẽ ngọt, nó là chặt anh thầy đại lắm. Nhưng ọt khơi tu ọt thầy chặt năng vì chị thua thơ vơ ọt chặt năng mình sẽ ngọt hơn không? Được chứ nè, cả sắc xá, vì đầm nào rồi bỏ chặt năng tớp, nấu tay chỉ rương xâm khăn thầy đại lắm. Nè, được chứ mà có bông dây chắc vì mình tôi sẽ ngọt ấy ná. Bờ lại là ngọc phát đau tầm mơ ta tu sáp nó mà rồi nước xâm nô mạch chết nước ấy nước đó ở tập bàn bởi dạo thế đấy
với ắt chạm bạch ôi chật đâu suy âm thế ấy mạnh dân đồng coi giờ mà thì chọn ôi chật nông bật tha sờ lăng sặc chơi đâu sặc chơi chẳng là hốt đâu à na bạc lan mà chọn bốc còng ôi nghĩa tần nào đây nên ngày chẳng bên hà cả đăng chữ ba nơi tầm nào là bỏ chật nơi tai chỉ đường sầm khàn và cầm rum long ấy đôi bon mà nè nơi Amrit chứ bây giờ còn mà lượng tinh tha bị cột stress bị cột men pan nhà ha như là nhai bị những có thể cực từ rô sập thua sập ấy cái lô ban chật ngọc từ bốn trong ban hóa tả chật ngọc năng từ bây giờ sập du thế nó không nên biết men hướng chật ngọc na ban mà lo bò mà cả cột ban du đăng mà cả cột năng này đi đôi thay dương cho tập không tức bầm non trong thầm tại tại chẹt thế phần đồ cho tấu rêu bàn mì bàn ấy mà cả cốt tiền nông tật nè chẳng á nó không thâm mà bên đây nè mình hưởng chặt ngọc nông tê mình tê bịa thả nát thệ san tệ và răng sậu khang nô cứ ngọc chạ kỉ lè mình ngọc chặt ắt cực ấy công vô cho lâm chẳng nè mà nó vô cho lâm chờ nè bạn để bạt thôi nó chọn ao để chặt ngọc ngọc nó ngọc chọn ao cực ấy là món nè cùng ao việc cực nè cực nô ở việc ngọc chưng chẳng nè anh ấy mình men chiêu vật học bấm non để vào phần bền chẳng thế, ngọc đại bảy bảo mà cô bền cứ ngọc cái lệ, ngọc đại cái lệ rụng khan ở bản, vì ở cả sầm rạp cái lệ, chạ rụt to từ tiết anh đang bàn hà thần nát thế san tệ và rằng số kháng, mình miên dịch đại sọc ngọc ấy nát, sọc ấy nát mà nâng dịch đại ngọc nó cứ ngọc đại cái lệ rụng khan lại bản, anh nông ạ, mình ngọc ở cực ấy đang thế mình nè, ngọc ở cực đấy à, về đây đuộng nâng về ngọc đây ta. Để lụa chân ọt dịu sắp nó sẽ ngọp đại ta. Và đọp ấy phía nhạc màu về nha. À sẽ ngọp xong rồi mà thị đôi khi nè chẳng đấy. Chân bên đây sẽ mà thị cũng coi đọp màu người nè. Ta chênh máu với thấu ta lư thấu ta khơi như thế đấy. Mình tôi sẽ ngọp chân ọt kết đây. Thế mà kết tha. Rương tha ôi chất ngọp cũng kết ấy chờ nâng. Ất trớ. Thế mà mình là chồng phải vô mấy ôi chất căn ta kết chờ ôi căn ta là viết. Khung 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 bản. Đôi dân tôi riêng làn chứ riêng buồn bốn dùng bạc tích tích lâu sáng hạt sáng hạt độ bọc dù bạc áp lâu mà rồi cứ là việc này là việc nữ ta tâu rất ta tâu rất ta thơ ca chờn hết ta thơ đi thơ nó cực chát có phần tế miên sự tệ đừng xăm và chênh nó chỉ chừng cốt xâm rạp tầm rai tầm rong về phần năng ấy phần to tiết dọn văn nà sổ văn nà ពីប្រទេសកូរ៉េបើខ្ញុំកណាឃើញលោកម្ចាស់ខ្ញុំកណាឃើញលោកម្ចាស់ជាច្រើនពេលសឹកមកវិញពេលហៅឪពុកម្ដាយនៅតែប្រើពាក្យដូចកាលពីមុនញោមប្រុសញោមស្រីថាការបន្តប្រើបែបនេះខុសឆ្គងនោះទេអត់មានអីទេឲ្យតែស្រួលមាត់ហៅមិនហៅចឹងទៅអត់មានបញ្ហាអីទេបើ bố sina bỏ bùm chúng ta chọn xua từ lục rù thả ta lục rù thôn nâng xùm nua nẹ tiếng ọc nia nâng đai rư tế bước nhóm cửa ná sạp lục hai kát ca dôl hai phía giếm nè dây bẩn dôl bẩn to tại nhóm khơi xùm nua đai lục rù lục rù priếp đô chia mặt đai sạp lục rù sọ cứ xùm nua đai nàng à chất thun chất tròn cứ chỉ ạ cô so là chất mà bài tiệt cao chỉ mùi và đại khẽ thân năng thân nạn á chất nắng thọp cao đài chất thun nắng thọp cao đài phần dù thà trâu thế ở trâu về bị pru ấy bệnh chứ bà sân chết mà này dây prap mà nước đọp nè em nước đọp nè nó xua tạ đà lắm có mình cua thật thôi thật tiện tì mùi bơ sao năng đâu thật xua chùm đô thật đá ai mau bị bài nhà đại dương bởi riêng tàu nóng quý khóa bởi chạy cái tế bằng khí ọt dốt hay xua thật đá thật đá cầm toàn bởi tô hôn nhạc xua tiện vấn tay thma tam sừng kết mớ xùm nua đọt đá vấn tay cao nó lỡ mà núp xe anh khí được chứ nế càng nghe nút mình chỉ càng nghe đọt đá tì
hay trâu tại thưa chỉ nịch to từ tiết mới nơi thao việc cùng phúng từ đi chầm ràn hài vì prua nè để thọp xua sầm nua nắng cọt lại xua hài tại nè xua sầm nua nắng đọt đái cứ chỉ nè thầm mày chẳng xua thà càng nghe nắng chỉ càng nghe bẹp mạch chỉ càng bẹp ỏi thốn rứa có càng nghe cu ỏi chồ chật tam phất bây giờ sầm lăng từ lừa lạt tập hóa vì mình men càng nghe cu ỏi thốn thế chỉ càng nghe đại dương trâu từ pin chật thưa to từ tiệt út thì họ tha dân bằng riền nơi thạ nà mùi dân chưa kêu bằng riền thạ tị đọp út thì họ chẳng chín năm nắng dân bờ riền thạ tị đọp chín năm cái đó dân bờ riền thạ tị đọp tiệt vẫn dân đô sơ đại mau bị thạ tị bẩm bốn châu mà thạ tị đọp và cất chia miên sầm nô đòi chia ra đối chia sầm nô đại nẹt môn lọp xù chẳng có bàn tay chia sơ chầm non thầm mày chia sơ chầm non thầm mày chẳng sầm nua nắng bọc cát nè tha sẽ đạp tới lưỡi tạ đài có bàn tay nở lơ nẹt xu mân đỏ đài cho bờ kêu nắng miên tu nè ti bằng riêng thạ tạ đài nắng kêu nắng cua prà thế bịa thật thối nhau vậy sầm nua nãy chay đang bảo man đong hái cua dễ bịa nắng thọ để bị pru chia sầm nua đỏ đài chay tờ lơ mà nục xèn chia mà nục thay tiền chẳng á rước đôi chỉ dương lụa đồ lụa đôi ván dương lụa đố lụa đồ chạp hồi lụa đồ ấy ấy chẳng bàn đá đa lụa mi lụa nồng bị chọc lụa tâm lụa rịch lụa bị chênh lụa tán không thôi tê tham ăn thôi tê rụp nhiều màu tính men đa đa là nà nhiều tham ấy tiến năng năng chẳng được chứ này dân từng óc này sẽ tập miên chìm ngư nằng chìm ngư tết thẹ chìm ngư ót yol chìm ngư yol kho cả máu nó vừa miên là nằng nằng chẳng nát ha mình cù ở thốn mà cả này dân thốn tôi là cùng thua càng nghe nằng hai bà sân chia vui ót miên sầm nua nằng tạ đại tế có chìm lại đây và quát chưa thanh nhẹ thay ớt ban chồ mau thế sẽ đáp tâm nữ ta đái phù ớt cho ngon lại phù ngon hơi ớt hơi cái lại nằng nè phần bờ miền nhẹ thay máu cho ngon từ lơ rương ta đái nắng miền này tham miền chầm nâu thay ai miền địch mà thọp lực phù tì hò bể đọ thay mình chẳng nè ở tận nhẹ tấu miền nẹt đỏ thì mình từ tiệt đó trừ thì mình từ đỏ tiệt đó phần mấy nẹt chà nát nẹt mấy nè nẹt mấy tiệt nè rồi cọt từ phía bà phù viễn có cọt mình phía bà đấy cọt phía bà từ thằng mình nè đang chừng vậy chứ nè chỉ nẹt phần yol kế cứ trau yol pi cho nội năng á yol pi cho nội năng be patient miền ca ọt một miền tây nó mình tha chỉ ca ọt một tới tiết tại chỉ ca pin chặt thôi đôi kêu bờ riên chứ nè đôi kêu bờ riên thạ tị đọp để mà lược lao của mình chứ chứ đâu không mê riên nó cọt bờ riên mê riên từ đá lắm nè sợ tham ai lao máu và cọt chỉ ngọt đôi môn đi đấy chẳng bây giờ thằng trom chlai tơ thà chẳng còn trở thà dừng pin chặt đằng chlai bị pro sợ màu tham ấy hay cọt chạp đàm chngót miền này thà cọt chạp đàm cật á đang ngày chẳng bàn nẹt đài yol hao khơi sầm nua tờ đài nắng cầm miên ở rầm tờ to lại cầm miên chặt tờ to lại ngày muốn ở miền yom nơi Canada cọt miên cầm đất bạc đang đây call to sạp màu tham á thà cọt đạp tờ lưới tờ đài cọt chọn ai tham á thôi mà clip na bờ tháp bẹp bòn bám thôi tao mà clip tao thôi nghe ở đây đạp mà clip anh ai xua nắng đẹp tao ở tao mơ nắng thôi mà tha anh đang việc chưa cập nhật bao nhiêu tê bàn tay bàn sân bàn nẹt tầng o khnề đúng không ạ che miên cập nhật từ sau chỉ điều mơ khôn ai anh chăng nó về một bạch miên sờ la bờ điên tê miền tên đâu ưu tiên ho tha nơi sọc Canada cả đôi nơi sọc Australia American cả đôi cái miên counseling cái miên psychologist tớ giờ o lôi á bên mình nó nói tớ bên số thả bị bắt lâu chết năng sơ mơ ta Google nó vừa mở khơi nhỉ ấy, không phải cái gì lo rằng ấy năng.
tham mưu nó vừa khóa tăng áp bay tàu chơi sợi đang tiêm đang sợi làm mấy tờ tiền chăng à nè hãy kêu bà riêng tiền lãi đúng không bà riêng vì chất ở xa cái đây bà riêng vì sai còn mơ ta bị Google mơ ta bị sai đôi ta khnề năng tại còn miên thả lần muôi về lớp bây mà nước xả mánh trong thay còn che sầu chưa điều còn che đỏ bên nên tay bên nôn tay vô một phơi chia là biết cách tay ca tới hay vô một bà riêng vô một bà vô màu đấy nè. Đôi tham bà riêng là bị thò mỏ ngay chứ ôi mà chập bạch bà riêng sẽ tới sập hôm miên ở tầm mơ thôi mình nữa vì ắt cục còn để ở tầm mơ tới ắt vô lúc đã sập hôm chào lời đánh chăng á chăng nó pê để khơi nẹ thamay mấy thamay chô mà su sầm nua để dương thọp lư nó cua ta tới ở tới thay dương miên sập ôn để chô mà à chô mà không còn luồng năng à mấy thế ở chế su à thò mặt đa chẳng tớ tận tay tớ đạp vô lang thân này nè vô tay tớ lang thân này mơ mất mơ sần nua mất tham à sần kết mơ đá sần nua tạt đá nó ót nghe khơi nè na để su tạt đá lấy ban tụi tu chầm lái con su à nâng tạt đá với đứt nữa ót đá mơ tớ chần nam đấy tham à chần nam chim mua đây ta vấn đề bằng miền chê còn xua mà đón hay còn đạp ở toàn chiếc mát còn xong ở phải chẹt tận nền tinh tiết anh đang miền tại bà tham mà nư tại đá đang xua hai hay còn ban đạp hay còn xua mỏng tiết đợi ở miền miền là xây cái này là vừa còn ban tôi chậm lại hay nó vì lên thì còn tôi chậm lại hay còn toàn chiếc mát không chết hay còn xong ở phải chẹt vẫn thay tiết anh đang miền để mà chuyện làm mơ chẳng bỏ nàng ngày chân chia chặt nẹt chui chia chặt nẹt bằng hai anh kia nó cứ tha đôi mà hai thà bị bò để sạt nó á mà mình hai bằng áp thế mà hai hai bằng ao chặt từ nẹt tầng o cái này để xua sầm nô cả bách cả bọc thầm mà đang mà thà đôi chia côn bị bò tham à để tâm riêng đa ơi chẳng nè để tâm riêng dây chẳng thân nè dân tôi thôi ấy à không ấy năng còn dây mình tranh đai phần năng còn thơm trâu đai dân cái này dân đã tập phụ quạt năng cha cái đó ấy cái đó ta cái này mình vô pi merin chỉ vật năng tới tục thật đối bê dân ta dân ắt khăng này nè, vì chỉ chậm nói chập đá ở mày để quạt che ngon che vô pe vô một đạp ấy che ngon che ấy pe khác tầm chồ màu pe khác tầm lư đạp vô hết phần năng đại ban chập ở rom ấy rất là cao chùm ngon cho ngon hưởng nắng vì pro chùm ngon đi chứ bán là thà khoa bát bò rầm mắt là thua mình ai thà mình ngon là sầm đua cà phê cà bọc đằng tề vì lên để bán sẽ đạp tràn mình chơi bò rầm mắt mến phần là sẽ đạp tràn du tới sẽ đạp tràn tới bán xu luôn ấy lưu cái xu tới của vô tam đang chân tới phần là bầm đai sẽ đạp thôi sau hai ơi mình chẳng qua là cà phê cà bọc nó cứ bán này mình vô là cà phê cà bọc bán này vì pro đôi chập đào mầm mình chẳng tha chơi về trâu ăn chơi về trâu ăn nó khi cà phê nó cọt cua thì chẳng qua chẳng may vì pro ấy bán ấy tàu viên thì chơi bọc cọt đài say chia ạ của sol say chia của sol bật bọc cọt về đài riêng là nồng nên đó mình riêng là nắng mình bán riêng mê riêng vì bọc bột đài bọc ong kia chỉ nè tua trai pleo nó cứ tham mình chăng ngon mình cào đấy bởi mình nuôi ở chăng ngon đường ba bốn bón nó tự quạt chụp bón ở đây này chăng mình nuôi nấu chăng ngon họp liền nè tiệt mình tập năng này nấu chụp chén tiệt à sầm nuôi ba bón nó cứ tham nấu chụp chén hồi tiệt mình đây thật nè thay để chập ở rầm nưng mì kia bỏ bốn nưng nưng xu sầm nuôi nưng rọp rồi tiệt là tham ăn của triêm khôn chăm tại chợ chẳng đây được ba clinic thâm bình chăng cứ tôi là nè chư thâm bình máu mở tiệt nẹ đọ kiếm to mó mở tiệt chứ nâng à chẳng ai cả con to từ tiết chăm mô sinh chăn sụp hiệp sự tha hai đời vây ban chìm mía tre ở đất nền này, bệ sa ma sam put cho bệ đập biến, ba mình ở đất nền này ban rực tế hơi cướp bệ ông tiếng ó cứ treo tại ở đất nền này mệt thế,
tam bộ vật sắc xa máu cứ chặt chân này đây mà giang tiết khai bắt ít tiếp bộ bọc luôn ai nhá mìa nó mình mìa cao mà mìa chân thế tam bộ vật để sắc xa máu cứ chia tê và đá cho anh tìm mùi và đã nên mới tạo và xạ và tay ai cả na bỏ ăn bà đại tiền tới bỏ ăn ăn ban sầm đai thua đó bỏ ăn ăn ban sầm đai thua đó mà nuôi lùng ngôn từng ó chân bia nó ai cục ruộng mà nuôi ban từng ó chẳng hạn ông này nâng thầm mà nuôi cả na mà nuôi che đằng tới mà nuôi lên khay nại mì ấy tiền mà nuôi tiền tê và đá nó lên khay nại mì lên cổ rụp mì lên bon sơn mì ấy chẳng bao mà nuôi lùng ngôn mà nuôi nấu cổ rụp nấu bon sơn chẳng ban chi mình chọn ỏi bỏ ăn nấu du phù bỏ ăn nấu du bỏ ăn sầm đai tới mà nuôi che đằng chở nữa chúng việc cao bị chặt chong ban ở rất tận nè hay ba mình ở rất tận ban thế ba mình ở rất tận có ban mình ấy đầm nào phổ phốt phổ ông nơi tập lại nạp tiền tham mà đa chăng hay group phổ ông trâu tận miền miền ở rất tận chăng rứ tham mình chăng thế việc phổ miền nâng việc chịu bộc cồn miền chặt bạt nâng mùi cả làng chăng thế phổ phốt xem xem của phổ ông mình miền chăng thế ai mình to từ tiết năm cao cao với cao với k e o cao với phần cùng lục rú còn nè thọp búa bàn tịch tuổi đài búa chỉ sao mình đây phần tay cao nấu búa mình bàn dốn che từ chưa tam cây này dây hai có bạn sẽ đáp video rồi bỏ lục rú mùi clip tập pí clip đằng sau chưa đeo khuôn anh là phong sắp để bàn vô đòi nhẹ khuôn tập đăng thá chùm nứa chỉ kỳ lệ con tay cửa xa nâng mất bài chị nâng ai vì phẩm bạ chẳng hãy bùa đầu lư đấy bơ mà chắc sầm lên thì sẽ được bên pành hà sầm lên đằng này chẳng chỉ plau môi bia mình nghe năng anh bàn phổ bột mình nghe bàn tra và sẽ được sưu sưu là sạt lộc từng nắp tiền thôi nhưng trâu từ tua qua cả lại năng đài hay bàn nhẹ luôn chẳng lo hay rồi chỉ cua thân nạ đá chun cá nẹp bùa chỉ biết sai nẹp bùa riêng yu nâng chỉ lõm tha khuôn ai che chỉ lõm tha khuôn ai che thua che che Phật sa sơn à chỉ lõm khang mỏ chỉ sai nẹp ban riêng ban sâu đây kha kha tam sơn là Phật được cãi nâng chỉ lõm thôm mỏ điền chập bút được cãi chẳng chờ lòng thở ố bạ thì giạt đang luôn anh chờ hai ố anh đang chờ lòng thôm à chờ lòng bắt luôn anh mà chỉ vượt món á nè kha chẳng bàn mà còn là prap nè riêng tam sờ là bút được cãi tương lai chưa thà bay đa kêu rồi bỏ nè tương ở cái này nó còn xa được hiệp hai xa được hiệp mười tham ăn thà có chết đi ai men dây bà áp quát đấy nè, tham gia sao quát, bù quát, cái pool cái đu ấy được lục ta cái đu sửa ven đấy nè, tham gia riêng mỗi quát quát cái đu tham gia đây nè, một bữa lấy quát vậy là cứ tịch, nè, là thà lư đánh đánh, lấy nó lư lò thế vào. À, lưu ta đang này để tham gia lớn đi cùng chờ lâm ra tham gia bài áp quát tham gia ọt bài áp quát đi cứ quát smart trăng bỏ ra mặt thua lâu về để quát được trai chụp bài riêng nó quát một chụp tham gia nơi bọn nào lâu quát lên phim buồn nó quát xa đập hiệp mong
có tha bò mà ta thôi nó cọt vây mình bay tê cọt xong cái sai tham vô từ riêng á trong còi bò cọt nè nâng à nâng cọt xa rập hiểm chẳng tham appreciate mình tên cứ căn là cọt cái anh cọt thà ní ní nè chè mình tên á nè ọt ọt an anh chỉ kru kê anh chỉ bay đa kru hay ọt hiền xa rập hiểm ấy ọt cái lấy na quạt chế dương tụt tuốt quạt là quạt chế từ phía xa mà lấy mà mới chế đo quạt về nhẹ thiệt phải chạy sầm pon prai mà ban mà chân đất quạt đấy nó kịp phía xa nó quạt chế thằng mà đo quạt đấy nâng cái lấy chế nó dương thầu tụt tuốt quạt là quạt chế mềm vẫn là cái lấy quạt xa là phiền này thằng mà o cha nông chật ừ, kru anh chiết chiết bẩn đất mền hiên này dây tha ọt chè mền on đây nè mà nư đó thằng nạn nâng hay màu này dây tha ọt chè nó cứ như mà nư đại dương cua của rục mền tèn mà mền thấu anh khoản bao chiêng quạt đấy ọt đấy mà chiêng mà nư nhẹ quạt đang chiêng mà nư nhẹ quạt đăng cả lại nà chè quạt đăng cả lại nà ọt chè anh nó mà nư mền bảnh nhá quạt đăng chẳng còn ở chợ lõm ấy, còn ở chợ lõm thì anh kêu và liên phun được cả tu tiên và tê hỡi, anh che chiêng kê ở đây, còn ở chợ lõm chẳng ấy, che ta cái lại còn che nè, còn đăng ta, và lấy còn che men, và cái lại bò làm mắt ấy, chỉ bịa miên chìm râu được phun và liên men tên ấy, còn ta còn ở che, còn vay ở bài, còn xong đang sập hơi, xong đang cả sạt vô thời điểm, kêu mũi tiệt, khang phật sát nè, kêu prạ prum hãy công cho lắm thà tham ăn của bông dây mờ người cọt ở đây tham ăn bông sao cọt nè cọt nè bờ riên này khang ngạp bị thom ấy nóng khang phật sát na đầu sờ là nâng lập bay chỉ sát ra cha khang phật sát na tổ chúc tham ăn đầu lang ca cho năm pi pon pram ấy tham ăn sơ sê prai ong thua cọ sờ là thom mi bụ thua chiêu của sol ong thua ban đo của sol là chật và man chia từ sắc xăm và dốt và man chai chia thiệt ai dạ tần ấy nâng mà chai sân khai bê thơ tầm nào từ làng cả nó cột mô con trụ mọt u lùm cha ban bì ná mấy bán lùm cha đăng à nâng nâng à cột dây con trụ tầm mọt có thể những cái nào chè hơn nào thế nhá su ta cột on này ọt on này cột đăng luôn quạt cột chè ấy hay cọt ắt chế ấy, anh đang đại sama samput bong tra tha, bộc cồn piel, đăng khluôn thả piel, bộc cồn lồng ngóng đăng khluôn thả lồng ngóng, bộc cồn piel đăng khluôn thả piel nưng, khai chỉ bản đất bàn khai hải, có vấn đề, bộc cồn piel sầm co khluôn ai thả bản đất, anh đang tự piel mệt tèn, anh đang piel mệt tèn mỏng, nè, chẳng bản đất nó lục đăng thả lục miền ấy lục ắt ấy. Thế nhé anh đang kêu mình nói để dân cua appreciate cua lực sạch sà cua ở cửa rốt à cua ở cửa rốt à ai chia phải xem mình nói để cửa rốt tu tâu ấy lòng bay đà cru ấy còn hiên xa là phiền mũi sờ bỏ quạt chẳng á anh thắm có sờ quạt à cru đã bỏ cru bỏ thắm này nè có thợ bờ điện thắm à khá đài hay bữa lấy điện mùi lục cru rồi sờ bên pi bay chân nằm ở sờ là nè có cru thắm à bạn đầu bếp để lục rưu hiên này dây thả cả lại nào ọt chê à nâng ngay bận đất nâng ngay bận đất hiên dây chẳng là để dân cua của rốt á dân cua của rốt tại dạp mên tên là ọt chê chở lòng thả chê này à nâng bằng dạp nâng à chở lòng hãy chỉ bị say nè bùa dù dù chở lòng cho nó ở riêng thế à bị thòm lỡ tích thả lục chê chán dương mà sọ chê sọ chê chán chê cua vừa sọ còn đăng thả có ọt chê đó hay còn đại bùa nó đó lộ bùi dù dù nó chứ lòng nó luôn này chè ọt chè tầm mòn lỡ đau xua đó thằng nè riêng là vì thơm đau xua đó tam vật và sọ hay và xong này chè chè ăn chiêng u và sọ phê chán này còn thọp bú còn việc đăng thật còn chè thật hơi còn đây chứ lòng thật còn chè thế chẳng bằng còn miền bê riêng khá đúng không ạ đó nè bùi dù dù chè bài thơm một bọt ấy khá miền cô vì sợ tầm mẹ ấy khá chứ lòng thật luôn này chè nè chứ lòng thông mòn khát khát bắt luôn này bật khăn bên tên bật
đôi cả ở toàn Phật Sa-sana chứ không nè bùa đây chỉ lòm được luôn này chè nè chẳng màn chè tháng sập sai Phật Sa-sana đâm sai ấy phong luôn ai ở đây vô là năng toàn vô là phong đâm sai ấy kì và sầm khán bên đây và sâu đã bị thòm đang hay sầm khán Phật Sa-sana ấy cho bà bên đây và sâu đã bị thòm đang ắt chè sai ấy kì sai ấy sai quạt sai form sai tầm ruộng sai đầm bay cái vô chẳng hạn này anh chan nó mà nâng này men đấy lao sự chiết su thả ta khăn ông chiết xa muối đàn miên nẹ đặc nắm pra quân ở thua khlai khlai ta bồ rọt ai khơi ban quân ở thua bất đòi rồi biệp ná côn ở thô để trơ khơi bứt dương trơ khơi nó không nông chặt bọc luôn ai thì mỗi trơ dồi thả sấy cho côn ở thô mềm tén hai trơ bập bứt côn ở thô tam cà dồi là bao dương nút dương đừng khơi thả côn ở thô bẹp nè cái này dương khơi côn ở thô bứt đại việt ca nó không chặt bao dương đại việt ca bị ca bập bứt bao dương bứt bọc cọt hơi nút cái dương ai biết để cháy bọc côn ở tây bàn đá thả bọc côn lên miền côn ở thô rứa mình miền côn ở thô dương ai sân kết bán có vấn đề trâu chết bạc nó không chết bỏ dương sân nên tại bây giờ dương mình qua thả côn ở thô năng là mạch phong tiên được luôn ấy mình ban phật đất ở côn ở thô năng với chùm ra ơn phong dương từ viên đi chay cái viên đi chay vào trâu để cứ trâu bắt đám bị luôn dương nên thì đà cái này chúng ta phải là song sắc rư bổng buồn này hay đã với chạm bạch rư thằng ấy bảo bổ bút thật thằng ấy nó có lọ anh nó rương mà nữ cả rư vì mình bị mùi rư đời đời con thà chôm thằng ngày nay đời tình này đừng ọc này chẳng tất nè rư thầm ác có rư đấy thì họ thà cả nâu nó mình có lọc bót xong xong mới thua ổ bà chìm mua chẳng mơ ngay sân thằng ngày nữa mà mình mơ thằng ngày nào là ổ thế ngày nào tình nê chẳng nghe nâng thấu mơ thôi check mơ đá ngày nào tình nê thôi ngày nóng bần bần mơ ngay là ổ mình là ổ nâng prạch chạ bì mìa kia bà bụt đây prạch chạ bì hạt phò thòm mà chìa ủa thằng ngày nào có vì là ổ đây ổ chất phơ là ổ mình tên tớ nên hơi mùi tiền nếp đẹp bởi chế cập bút chia chuyên đẹp bởi chế cập bút nâng bởi bút khó khăn như thế nào bởi này dây bị ca khơi thô đôi khăn như sọt mỏng cứ trả đăng đơn sẽ chạy thô tại mùi bởi đây còn là cầm lãng nhiên xe xe khó khăn như trọng tha bởi bút trả đăng hơi ai riêng chăm chỉ mê riêng bạp kệ bàn ไอ้ព្រះបច្ចេកពុទ្ធມັນអាចមានបញ្ញាញាណឆ្លៀសក្នុងការរៀបជាមេរៀនបរិញ្ញាកេកាទេប៉ុណ្្នឹងខខខធំមែនទេណាខខតឹងហើយនឹងរិទ្ធអីផ្សេងផ្សេងខ្លះទៀតប៉ុន្តែអ្វីដែលពិសេសហ្នឹងគឺកន្លែងហ្នឹងអញ្ចឹងបានឈ្មោះថាបច្ចេកមកពីបតៈនឹងឯកៈឯកៈហ្នឹងប្រែថាតែឯងមានន័យថាដល់ធัวតែឯងត្រាស់ដឹងតែឯងមិនអាចចែកនៅអាការត្រាស់ដឹងហ្នឹងឲ្យគេយល់តាមបានហៅថាបច្ចេកៈហ្នឹង bất tệ nâng e cả nâng vì miền biển nâng đầu nâng sập ấy e cả ai cao ta ai chứ coi nè đôi dường từ chùa từ ngày dường tới tụ bàn lụa nâu rồi bỏ môi để mê ru chiết là ó ấy từ lọp màu vĩnh anh ai vô là bỏ mê ru chiết là ó nâng oi nè đợt tây nâng xong bàn hộp từng ó khné cao thế ấy đó đó là bốt đôi mà nẹ từ bàn lụa mà hộp chân ngành chân mà vĩnh còn bà cao chỉ rụp bà môn phơ mách phần lật ở bàn là nâng ở bàn chỉ rụp bà môn ở nẹ đợt tê để bàn sẽ đạp nâng chùm ân tớ hộp tớ rù chết trong đài chân á khóc nè chân
chăn giật tì à khiêm cái này miên chủng ngọn môi bờ sân khiêm cái này chia diêm sắp đập vòng hái xoay vô pi bật thua đôi mình chạm bạch tụ bua chia bật sóng tắt khiêm cái này ai xoay rô sẽ trả thua ban được tề sẽ trả thua ăn miên có ho rư co nẹ bua tề mình đu chơi na, sao mai bồ tát cao kê mình chạm bạch bua có kê khơi sẽ trả thua đài rô sẽ trả thua ăn miên phết sẽ trả thua khi miền bắc khi miền tây thế sẽ trả thua cứ chia sẽ đại bất đập bỏ chỉ vứt đại là bản nhá cục này ai chìm ra đăng bản phần bua rư cơ mình bua tam ở bạn sai tập phần nọ chẳng á bua rư mình bua nó tam bạn sai thế bây giờ mình sâu trong là vô lưng càng nghe chờ anh có bua đâu mình chọn bên trong ban đây thế có bua đâu mình chọn chỉ ai chờ anh thế bua đâu bùa tới với ca nghe tích ban sắc xa tràn đập bản năng ấy sắc xa bắt đập bát tràn bản đầu của họ với ca nghe tràn đăng sạp ai thà ca nghe của họ tràn như mày năng à đi riêng lần nghe từ chuyện thề cho mà tham đôi chị lần nghe bắt đà hay đôi khi mình chọn bật to ấy tiệt tệ, bật bật không để sáng ngày lâu mình sầm nô thắm mấy, bật khơi. Chẳng phần năng chắc xong mình to tiệt tệ vào, chia sải, chụp bộ, ca này dây tơ về miền ca mình vừa rồi thì chia khá vì đường ca vô đăng này, và lấy chọn bật thay mình tiệt tiệt. Các đạo bị ca trả lời xâm nụ hợp vì trong cái đó thì mà còn là ổn chế thà ca chô tờ rô xa mà nạ đây bộ phút ổn dân chô tớ cứ chô tớ sẽ đáp chô tớ xa xua bà nhà hà nâng bộ phút prap chân mong chả rừng của kênh chẳng hắn anh đang cào bị bàn vô lệ à bà kênh chẳng hắn nâng á à bà kênh chẳng hắn lộn nữa cào bị vô lệ bằng kênh bà kê nó nâng này mơ mơ nẹ vô chẳng hắn tâu bà kênh bà ông rưu cầu môn bà ông tử chan ấy nó cứ nẹ vô lại bằng kênh môn tâu ọt mên là nam toàn vô sọ môn tâu đây à ọt vô sọ môn tâu nâng á à nâng cứ thơ tam tùm lọp miên tập bà bây nấy thơ chẳng ta là biết bọc cô đi chìm ran kia thôi chẳng này, nâng à, ở chẳng phong, lâu mơ mới không bỏ bọn, miền bình á, sốc sốc, bọn môn từ tu cho han cả ná đó, đồng bay cả ná, bàn bòn, ọt yul ấy phong, không miền này, ọt miền, miền là kia từ sấp đáp, yul chia thà, đăng quân bọn môn từ chản, chẳng à, chứ mà tham ái chẳng đã, chỉ phô miền che môi. À lớn thì bách sưng làm bách từ te nhận nhôm của tham giấy tam đấy bán tàu nòng khát pê là lớn cực tới tục pê liên sâu tục pê sai tam đấy là tham bị sưu chặt chia à tụ bon tàu tiên đấy vấn đấy bà miên cũng nết thả hai tham tục te à lúc và cả bộ miên chẳng bỏ sầm rạp nè nó ô xử lý nữa lớn nữa được có pê tục hôm mai về nhảy nâng cù đằng đường đằng hai đó tha bà sân trong để muốn trong invite tham gia tên đầm bay ở ban bon bạch máu ấy bạch tham gia comment bon áo đi vấn đề tha bà bà trong vô đằng trong tôi bằng ca son tận đi ấy nông te nâng cây lô ban sạch nhiệt ấy ban vô kha ấy chẳng á miên cầm nứt chẳng ô tham gia chui chặt tờ nè hãy tới nông bộ ban thầm bạch bẹ pon ở hương chẳng han ấy tiết cứ từ xưa đó về dây thốt từ đó dây đó móng hết từ xưa tiệt còn mọi thầu môn lộn đom đom bỏ bạ chẳng han bạ anh cho anh cho làm cho ngồi bạ đó phải năng tiết à bộ ban thà ở từ chung cái này hết đo về từng dây sau này cái này chấp mô hình
cũng là vua là riêng chẳng hạn tham ăn chán tiệt, và năng rất là sưu tiệt, rất là sưu tiệt, cắt bật thoi pe về tham ăn căn đó là o tiệt, cùng oi chọp chè bẹ côn sầm bát ảnh khom thơ chả hạn bắc kên lộc trong ngọc, anh chơi chọp của bạ hot á, thợ bòn đau nó hot á, bạ bắc kên cái cũng hot ăn năng tiệt, bật thà bàn chẳng thì đó hết là sưu luôn, chẳng hạn tham ăn ở ngay nó miền nẻo bờ thom ở chán ấy mình chỉ khóc khát đấy mà chấm ai mà chăn bàn mà côm hơn họ ngay nó về miền say tôi về thọt thôm mới được xa chăn là chẳng hạn chờ nó thế hết đấy nè bờ thà thế chọn bàn bôn muốn lột tàu tu đừng bay ở ban sẽ đấy bạch tôi tham ăn miền bôn ấy oi phong ăn vậy chẳng được thà tham ăn tăng bị lừa đo cầm mắc cái lại na bật lật bon nhận nhôm thế à đây sợ linh mà cũng chưa tham muốn tham tàu ban bon chốt chưa bật tha hào tham tàu ban dễ thua ở sắp đáp ban đo sai pa nhà ha ban bạc can ca vô đăng đòi vô chăng anh đang bàn anh đang pin chặt từ tại bật tha vô tham tàu tàu bật lật bon ở cổng nằm khá đi mà phép tàu tham tàu mình bật lật bon ở cờ đi bật tham chăn chả hán cứ o chả hán đang ngày nè, ta ao giờ han chán, o giờ han đang hay, nó prap chăng à, để giờ han đang pi bay ngay, khai chỉ là muộn tập quân nó hay, việc miền giờ han đang bật lật chỉ bon sẽ thế ở đây, nè, vận tải, đường chặt bò nè, bật kén chỉ đặt là giằng ná, cột sò cào giằng ná, anh đang về chỉ đường xe, nè, bật rộp giờ chẳng han chỉ ở rom chỉ đặt là giằng ná, anh đang đường xe nhỉ, phần bật tham một bẹp pon đóng, ôi tập ban lục chăn tu quên che mi cho. Cũng chưa ế chưa lộn na chưa tập phần à riêng tham chan này cũng chưa à tham chan ban thường mà tham cha ai vẫn đang ai được không nhận nhôm cha ai để mua tham thế à thế nè anh giờ oh chân đó mà nè hay cùng hot bạch hot phơi cho han mau tiết bạch vậy cùng hot đấy đó một chút tham năng bảo ta hot cùng phơi tiết ở cho han năng bạch phơi vô mau rồi bờ sẽ đáp hơi chè thà mình hám ấy bờ sẽ đáp hơi chè thà ở lục bàn chăng anh mà đong tư anh đang chèn là vô máu chèn tại bờ thưa thôi chè han máu mồi vô bon bê thay thế bạch máu thạch miệng bon áo vậy ót tiết ót tiết á mưa nẹt na để trong một chuột mà tiền lai nữa prap hơi prap hơi prap tha bờ máu cứ tha bây thật tham năng che hình cho sal bo để sót che cho tôi vào kênh lô tôi vào ban bon che nhá bạch máu tiệt bạch gì bạch à tham không biết bạch cả thật sal bo để sót vậy à đây giờ đúng từng khâm vô bon bị tham năng cầm tao mong cầm mong lực lên tham chế nhá tôi vô bon bị lô này vô đó tham năng bạch gì bạch vào vô bon bị tham bạch mà không biết bon ao vậy tại bà sân chỉ trong vô đăng thua trong đó sai ba nhà hai chỉ vượt khạc là trong bổng bắt chấm ngon khạc là trong vô đăng khạc là mà rồi cho ở đây tham trong bên quân sầm bắt đấy thà chụp tham tham nè ấy mình tham trong ấy nè tiếng lái đang một đo vô à quân sầm bắt vô say mà ấy đây ở đây chẳng á trong trong chẳng với thà bởi chụp cái nè tham nè ấy mình ôi ca vô đăng ôi ca bởi vô ôi ca bác đâu lâu chết xa mẹp kết mà chẳng ôi chẳng mình cũng kết thà vô xây mà ôi cùng nằm tập bạ sẽ đai cao đi nâng à ủa rồi ngay đi bởi khla hàn dây chẳng nó được dãi bởi sao mà bán tập tiết kê gọi thamàn dây bán đây cũng cùi thật khóm đam chơi nó còn mình nẹ sẽ đạp đấy vì ọt mình ý kì ọt muốn tớ ban ấy tớ tết xa thả lâu xưa là chùm ngay bì cột một lấy nó đào tập bì bay nở tì đò là dây ban mà mong bì mong tạm chặt bàn đôi khả nìa bờ kì muốn tớ tớ chả nai ọt nà có bì bay màu tớ đo làm cuối trăm cái tiết vấn tay bà sân chỉ tớ kì vô ca vô đăng bật thôi vô thò mà tiên chưa xâm khán mà thả ọt khá tìa nâng nâng bật bút của bọn tớ đài từ đầm bay phải vô từ đầm bay anh được rồi đòi
đời nga đời phải yol ai mà được yol nên là bản thái bờ sân cực thập môn tham tu tẹt tâu ban bon che ban bon chứ bạch tề mà khuyên bon ao thế môn tham tu tẹt ban vật kinh chẳng hạn ban bon che chứ bạch tiệt chẳng hạn đời tham chọn chăn bên là môi quật họ ngay nè chăn nè na sập hơi yol chè thla sờ bài chết anh nâng mà mình bật cài chẳng hạn bài nâng mà chui chặt chăn bên mà chẳng hạn pi mục để lên chọn chăn đằng mục màu nâng tầm bay hướng bón ở tàu mét á ờ bật cây lô bán bón chăn bài tham mà không bón này ơi chẳng nó mòn đó nên bá chị ô một thoại anh cùng lúc bán sợi xuống bá chị không sợi xuống đây hay ôi nên à công tâm ông dễ đúng công tâm ông chừng hành đài kẻ là chừng hành đài chinh phí sật thi à năng bàn bàn chăn tôi bị sủa sủa chết á chăn nó sợ bài chết á chinh phí sật thi năng mách đáp tôi bị dôn miền tây nhà ha tôi đo sợi tôi mai chui đo sợi tôi ban sợ bao tục chân tôi ăn được gì gift chân miền tây nó được gift được nào chứ à lột xong ta chan nó nóng đằng ban ấy ói ói cho han mà pê đó của lột ban đo sợi bị bật anh anh nóng à lo miền tây tại bởi ói chan ấy xong ấy và tham thích miền ấy ói phải ói thà ói miền ấy ói ói đi mình dễ vô tái mình dễ miền tây đó nè miền này nâng à nó này ná to và thật bẹt thật phơ mùi lốt bàn bọn chân bọn nâng cao bọn chất nhận nhôm thật miền thamà này ao nữa bởi thua đôi trẻ thật lá bọn bọn nhận nhôm nâng khách tại thả thamà nâng nẹ phải lật ao đi bị ọt thamà về mình khóc bị đam chơ mà đam thì dương mơ đam chơ nó bởi dương sở bái chất mùi vía nó dương chất sở bái bởi dương tơ mùi vía nó chất dương về cao tục thế nhé vì miền bẹ bọn ấy kìa nâng à đoàn tiệt đàm hỏi nữa bà chẳng hạn cao đôi sự thiê chỉ đẹp là chăm vô màu thiê chỉ đẹp là nó mấy tổ bàn sẽ đạp sân đó sẽ đạp sân cứ tự ơ lục dễ viên phải giáo vậy vậy tôi thua ơi mà nó vô vậy cua ta ơi lột chăn ơi lột ruột tiết ngang gì ấy kia sẽ đạp tiết nè anh chăng chăng ô sợ bài chặt chăn cầm nên nâng lư bon phía còn vậy nè cọt tha cọt mà chui ấy tham à bán ấy phần là cọt bàn bạc kênh chẳng hạn bạc kênh ấy nó cọt tha chẳng hạn bỏ cọt nó vừa phát đo chứ energy chưa cầm lăng ôi tham dây phải học kê ấy nè cọt cái trong bàn ấy ảnh nâng à chẳng hạn chăng chăng vẫn chẳng ảnh nè cũng có bên trong bàn ấy tiết còn vô từ đâu thì còn bậc kênh mà bậc kênh thứ ấy bậc kênh ở tham miên cả lăng dây phép kê tiết của con dây phép kê bỏ cao hơn chẳng miên phơi mấy ở bọn miên sâu cặp phép lõ đầm bay dây phép kê tiết anh ấy chỉ cá chui bỏ cọt thấy nhé cái con luôn chùm này vậy còn mình men mồi vô sợi pi tham tiết từ đâu bỏ cọt cho bạc bỏ cọt chẳng có tha dây phép kê cát với tôi là miền sọc phép là o em miền sọc phép là o với tôi miền ấy chan là o à, hộp hà trầm trừ chẳng còn dây phép kê một cát rồi mà miền cả lăng tới mà dù cả lăng nó dây phép kê ban chờ còn đôi chị ban chù rúm không cá sai thua đại anh ấy chừng hàn tự đau thầm thấu chứ mà chan được chừng ảnh ấy cho bao chừng hàn mà chan bọc nan tích cho bầm bán chan bọc cọt khăng chẳng vô tôi quên hai tớ cho tôi bình hai tôi ta mặc miên bồn ấy ao thế, làm thật tôi miên bồn ấy ao thế, à thế, bữa nay bữa kia nói chuyện thật nãy bữa lật bồn luôn ai thế, ăn miên bẹp bồn ấy mùi thà thế, ăn miên bẹp bồn ấy thế, thà này còn ta chỉ à rầm bữa nọ thế, nọ mà chuyện thật nãy mình chuyện thật bữa nọ, bữa nãy,
mà tôi không ai tiết chẳng đây bạch chụp bộ chúa chụp bò mô rô thầm mà thầm ô mô thoa anh công thầm mà bàn bọn bạch tì tập chọc Covid thầm mà thầm ấy mà được rốt từ nà đây em bạch thầm ô bạch dù hơi ừ, lột miên sơ chở nó mô thoa anh công vô bọn bạch tì nòm chỉ yết đây bạch tì nè tập thầm mà thầm còn là ôn thầm mà nhôm thầm mà nó có chan mỏ thầy chứ hán đó từ sọc mình chăm bạch rộp tục rộp sạm ọ đàn thơm mà chan cao chan là mà chan ta đào thơm mà gọi đăng tập lâu thơm mà thấu đào giang mấy đấy cái miên hướng chừng hàn bố bê nâng thơm mà giờ bài chất dạy thế cái miên này chan là mà chan ta đào nâng nâng à tại thả ơ chỉa thla màu dây bị ca vô đăng ấy phép mà ấy thơm mà giờ bài chất ấy chăng à nâng giờ bài chất à nâng à đồng ban ấy tọp sơn non bậc kênh cho han ấy ấy chăng đó anh nắng sờ bài chết à tại bom bậc kênh vô bon ấy bài mưa đã tham ao ấy em toàn cướp mấy khom dây chọn ngọc ấy bậc kênh mà chỉ mà cha nó chọn ngọc tham ao sốt thua và man mau ông tiết nè mô tất sạ chó bài cái nè prap chăng hai tha mà ngay tục tiệt mà ăn tiệt đấy bên xua đấy nè tê mau muốn nắng tề mà muốn nó chẳng bán ấy chẳng bán bốn bà chị bà thà chẳng vô đắng mà tờ nè ưu khả năng côi ở cái thoai anh cung cả bọc côn nên môi của thơ bán ấy mình sẽ côi cả bọc đó thoai anh cung vẹ tờ dù vô thoai anh cung vô bọn bà khen vô bọn bà tục mà thầm tập bán năng nè mình sẽ prăng prăng ọt bà giáo nè thà cứ thà thà miền bắc giỏi trăng để thà ai dễ ở cái đập bán ai ở cái yol nó thôi năng ai đa trâu tập năng ấy anh năng để thà cứ thà khôn ấy nông miền bắc giỏi phần tai bờ bờ nhận nhôm tục thắng thoại cùng lộ tập bán bôn đủ kênh lộ tập bán bôn smart côn lên tâm bùa không miền bắc giỏi sấy nên sẽ anh tích ọt nhưng bạch đấy lâu tập lái còn lâu tập miền ấy chán là lâu miền ấy đấy chọc bàn bồ